Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onora bái Abdul Hai Aijadi Biyar News or torfóttu onora muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde Tunisiar odda Saudi Arabor ambassador military loiyóre doloi mocuwara goijjé de iín odda guru soradde uggúa Mogore Mog bagir torfóttun mari félai ARSA bazai dedde iín odda Butidongor ziyólottun 52 zon Rohingya Mog bagiye eri diyé de híin odda Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore zulum goredde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Arkanor hálot asé, iín Bormar bútoror maa bola ókkol iínor babote gór sára bari sára óiye de itaráre hánar modot goríbar babote ar Saudi Arob odda Bormar taalukator babote mocuwara goríbolla buliyóre Saudi Arobor ambassador Bormar mare asé de ibá loi, Bormar foreign minister asé de ibá loiyóre mocuwara goijjé. Fúañti fúañti Bormalla UNHCR or torfóttun hás numainda asé de ibá loiyó goto hailla mocuwara goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ehá UNHCR loiyóre muntu aibó de thaim híba mari mili zuliyóre hána finar modot ókkol zorurót mon asé de hítarar héçe modot foóñsaibolla buliyóre Bormar foreign minister ofisottún Pyidaungsu Wunyi U Than Swe hoóde itar loiyóre UNHCR or ofisor zibá Bormalla hás numainda MS Noriko Takagi hoóde ibár loiyóre doloiye fúañti fúañti zibá niki Saudi Arobor ambassador Mister Saud bin Abdullah Al Subai hoóde ibár loiyó doloiye de yiánore zanai. Ehá tará doloiye de héçe Bormar mare ziín niki zimmadari ókkol UNHCR or asé iínore goródde híin odda muntu gorá foribó de iínor babote UNHCR loi Bormar foreign minister or dormiyanit mocuwara goijjé ar hoddúr modot ókkol gorí faribó ar zeén tará zorurót óiye hítara mutabek hon torika loiyóre foóñsai faribó iínor babote alok gorí mocuwara goijjé. Ar modot gorí faicce mare honó kadar rukawot, muckilati hálot loiyóre samna gorá no fore fán safety security ziín asé iínor loiyó mocuwara goijjé hoódde yiánore zana giyé. Baade Saudi Arobor ambassador loiyóre doloiye de héçe Saudi Arob odda Bormar dormiyani mare ziín taalukat ókkol asé iínore baráibolla, códori baráibolla, investment baráibolla babote duní decór faida óde endilla rasta ókkolor babote mocuwara goijjé hoódde yiánore zana giyé. Ehá hás goríyóre Saudi Arobe diyan dedde Arkanor mabola, ziyán niki Rohingya ókkolor mabola asé, yiánor uore agottún Bormare razi gorí, tarálloi taalukat barái, códori barái, investment ókkol bec gorí, tarár muhtáj banaiyóre arekbar ziín itará demand gorí, iín Bormaye manibólla mojbur ói zagói de torika ibáre estemal gorédde dahá zar. Ar ziín Bormar foreign minister or ofisor zimmadar ókkol asé, itará yó mocuwara híba mare házir óiye hoódde yiánor yó Bormar military council or ziín niki news asé MRTV ibá mare hoiyé de yiánor yó dahá giyé. Baade Mongdur uttore ARSA bazai diyóre ziín Murung ókkol asé, itaráre bolazuri farattún bair gorí der fúañti fúañti Mog zati ókkol asé de iínor yó feñçai feñçai loiyóre aizar goi. Ar kessú ziín tarár mal doulot ókkol sáriyóre oinno mikká nozaibólla kucíc gorédde iínore ekzon mari farathíya mare dor foida goríbolla buliyóre Mog bagiye kucíc gorédde yíanoré dahá. Mongdur uttore ziyán niki Nguethong fara asé, yíanottún uggúa guru sora de manúic, ziínoré Mog bagiye sai sitiyóre tarár hotá no manedde yíanolla mari félaiyóre, ARSA ye mari félaiyé, ARSA ye guli maronor zoriya mori giyé goi enkói tarár Mogor midiyar mazé lekér. Yáni ziba no manir híba yó moijjé, moijjé de lac híbaré yó ARSAr fiçor uore tuli di tará faida yó hásil gorér. Ziba U Cue Thing hoó de híbaré, yáni 36 bosóijja uggúa manúic, zibaré 7 tarík Novembar binna sóore, ziyán niki mura asé, éçe guru soradde héçe ARSAr torfottún guli maronor zoriya mori giyé goi, en hoiyóre yó hoór, aró fuañti fuañti hoódde ARSAr dhoror zoriya, ARSAr hótorar zoriya, ARSAre dhoraiyóre Nouwan foijjonto farattún endilla becá-becí manúic ókkol nizor gór sáriyoré Mongdur uzu zaiyóre sára loiyé. Iín tará Mogor midiyattú hoór, ARSAre dhoraiyóre enkor, kintu Mog bagiye saf diyóre niyalai dedde yían tará ekkada yó elan no gorér, kintu Murung ókkolóre tará alok goríyoré niyalai dedde yíanolla buliyóre tará news ziín asé iínor mazé lekédde dahá. Ar ziín niki Mongdur uttore ARSAr lorasora ókkol asé, iínoré hás goríyoré diyan dibolla. Zendilla óibo goi ARSAre hóraf banaiyóre tará ezzon duizon Murung maijjé héen hoódde digire ibá ARSAr bazá di faijjé héen hoilé, ziín Murung ókkol asé hítara yáto dhoore yáto guccáiye Mog bagir uzu házir ói zailé goi, 57 farattún hodún Murung ókkol milibói, yían tará tuaicca goríyoré endilla ham ókkol gorér. Fuañti fuañti Ruáingga ókkoló marer buli tarár hóboror mazé din bodin fottí din hoó, kiyólla Ruáingga ókkoló tarár héçe gole fán. Endilla torika ókkol estemal gorér, ar háfo morok, laçíyo no báñgok, añára ham ók. Endilla hoiyóre Mog bagir torfóttun gorér. Ar fuañti fuañti ar dhákottún zibá Thuaimya Naing asé, ítar 47 bosóror zonomdinor dua ísafe 52 zon foijjonto Ruáingga Butidongor ziyólhanattún goto hailla eri diyé, endilla hoi Mog bagir torfóttun hoódde dahá za. 2024 Februari macót dá Dhisembor macót mare ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Butidongor dá Mongdure kobza gorónor baade endilla Ruáingga 2000or uore tará endilla dóri dóri sai saiyóre loigiyé goi. Ar híyar age Butidongor ziyólhanar mare Ruáingga ókkol yar age ziín niki ziyólhanar mare aiccíl, iíno asé, há, hítararé yó lagatar ódede eri nodiyóre lagatar zulumor mare ziyólhanar mare raikké. Ar endilla goto hailla Thuaimya Naingor zonomdin ísafe uggúa kúci banaiyé, kúci bananor mare pablikor ziín niki ziyólhanat asé de íttun Ruáingga 52 zon eri diyé buli hoiyóre yó hoiyé, há, Mongduttún 17 zon, Butidongottún 35 zon de yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar zentarár femili ókkol baire aiccé de hítarar hotá mutabek ziín eri der hítararé Mog bagir tholoiye yúng asé de hítarattún uggúa razinama sain goríyoré, fotú mariyoré bair gorí der. Razinama híba mutabek saá dóite gilé tarár femilir hotá mutabek Bangladecór mare nodóngoi. Ar Mog bagiye zedún niki kanun ókkol, cora coriyot ókkol diyé, iín beggúnoré manon, ar farar mare cánti banaiyóre rakón, ar Mog bagittún zendilla modot lage héndilla Mog bagire gorón, ar héndilla ARSA loi nomilon, héndilla héndilla hodún corot ókkol diyé, ítara dinoré femili ókkolé sain gorí, zentarattú femili nái, ítarar zimmadarire din farar óice ókkol asé, ítara loiyóre sain goríyoré héndilla gorom mare ainné hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá, din Mongduttú eri diyé hín ek lombor Yekua, baade Kayendengor, baade Lada, Yekua Nari, iínottún de yíanoré yó zana giyé, ar híinottún femili ókkol zentarare eri diyé hoiyé de fúinne de hítarar femili loiyóre zai, dolo óibolla zailé giyó, dairek tarare gorom mare foóñsai node, taráre agottún 4 mailor Accóken Sákeng ziyán niki asé, yiánor mazé foóñsaiyé, baade híanottú yó de uggúa razinama loiyóre, taráre wafes gorom mare eri dibo hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar Septembor macor mare becá-becí Ruáingga ókkol eri dibollá buliyóre list ókkol ailé yó ítara ar dhilla báfiyóre taráre bair gorí node, héttun arekbar ítar zonomdinor muúntu loiyóre endilla goríyóre eri diyé. Ar baki asé de iínor yó eri de félaibollá kiyólla din Mog bagi loi giyé híin honó hosúri sára ítarattún ná haçe de ítare baade tará fosón no goré de hítare dóri dóri loi zaiyóre ziyolor mare zulum ottisari goré de iínottún azad goríbollá femilir torfottún dorhás ókkol goijjé de yiánor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Mogor faáthi ALP buli hoóiyoré asé, ítara diba Mog bagiye asé, íba no ALP hoóiyoré uggúa asé, zibáye Mog bagir age átiyar dóijje de faáthi, ibáye military diba niki NCA asé, ibár mare sain goijjé de uggúa faáthi, zibáre Dos Somia Yazaling óde ibár torfottún usong goré de zibá Yekhain Luemiyoye Party, ALP hoóde híbattún yar age endilla fous ókkol edduggún no accíl. Ehón ítara asté asté training ókkol diyóre fous ókkol bec banaiyé. Ehón Aikkafor mare tinnán foijjonto zagar mare mozbut gáñthi banaiyóre tará endilla kaba ókkol loiyóre táikke endilla hoóiyoré yó hóbor mutabek zana za. Ehá, ziín Somia Yazaling or torfottún usong goré de híbar fous or mare 2023 ot 200 foijjonto fous accíl. Ehón 2025 or mare becá-becí training ókkol donor zoriya 600 foijjonto óiye hoódde yiánoré Mogor hóbor mutabek zana giyé. Ar tinnán foijjonto zagar mare test gorí táikke de híin Monge ziyán niki asé, Walish Farar fisottún bumir, yíanor mare baade Nazir yekkuwa ziyán niki Nazir Fara asé, héçe ekkada, baade Dheyawadi yekkuwa asé de, yíanor mare ekkada endilla gáñthi ókkol banaiyóre raikké. Ar ziyán niki Monge mare asé de ziín gáñthi asé, yíanor mare 200 foijjonto fous banaiyóre raikké hoór, baade Nazi yekkuwa asé de yían ALP r thana 14 hísabe yíanor mare 300 foijjonto asé, Dheyawadi hoóde yíanor mare 100 foijjonto asé, endilla hoóiyoré yó hoór. Ehá din ALP hoóde hítara military sáñti diyóre Mog bagir ulda larái gorédde hítarare. Mog bagiye taráre Buddhist Terrorist Achempe Apue ALP buli hoóiyoré honóttor mare nam diyóre no hoó, kintu Ruáingar azadilla buliyóre larái gorédde hítarare military loi millé héndilla yó hoór fúañti fúañti tará Islamic Achempe Apue buli hoiyóre duniyar muúntu elan goríyoré tarár bodnam goríbolla Mog bagiye kucíc ókkol gorér. Ar Mog zatittún military loi mili popotin tin duniyar muúntu abas tuli ailé yó taráre Bangali, baade bidecitta, baade hóraf manúic endilla hoi hoi tarár hélaf honókkada action lodde nái. Kintu Ruáingga koumor bútottún honó ekzon héndilla báippe de óito gile yó military loi taalukat asé buli hoi dóri loi zai, baijjai de zaiyóre taráre kobul gorá bái becá-becí sáza ókkol, zulum ottisari ókkol goré de yíanor yó dahá za. Ehá, Arkanor mare becá-becí zulumor zoriya, becá-becí Ruáingga ókkol Arkan sáriyóre Bangladecót, Malaysia, Indonesia, endilla endilla zaga ókkolor mare sára loiyé goi. Héndilla din Ruáingga kemot yó zai, oinno decór mare zaiyóre sára loiyé, héndilla Malaysiar mare asé de UNHCR or card dóijje de hítarar torfottún kessú mana foribó de kanun ókkolore, ziín Malaysiar mare asé de UNHCR or ofisottu udda Malaysiar Foreign Minister ar fulicor torfottún endilla elan goijjé de dahá zar. Ehá, eçe elan namar mare gorí no faribó de híin, nicá háiyoré héndilla biyúñc ói fozzat ókkol goríbolla ar táke de zaga híanoré hóraf goríbolla buliyóre kucíc goré de híinor mare cíkayot fai fulicor torfottún dóijje de óito gile UNHCR or ofisottún híinor zimmadari no loibó. Ar kanun bebosta loiyóre ulda, kanunor ulda ham ókkol goríyoré endilla zindigi gorédde lof faiyóre UNHCR e endilla card ziín niki diyé, iínoré wafes loi félaibo. Ar zibá niki Malaysiar EHO fulicor dhoóñr zimmadar asé de íbar torfóttun hoódde, nicá hái, tablet hái, héndilla dháke asé de iínor mazé faldar hoijja tuwar héndilla gorédde, uzor dedde híinoré, híin añára dóriyum, héndilla nogoijjó, cántir saáte tuáñra zaga ziyót táikko yíanoré hefazot goríyoré táko. Yíanolla Bormar zedún niki Ruáingga ókkol asó, itará héndilla kanunor hélaf honókkada ham nogoríbolla buliyóre añárar torfóttun dorhás gorír. Fúañti fúañti UNHCR or mazé zentará niki dorhás nogoró, hítara goijjó, goríyoré mobile nombor añzi giyói, mobile nombor update gora foribó de gile ehón update gorí faribá buli hoiyóre elan goijjé. Fúañti fúañti ziín niki family member ókkol gola diya foré, add gora foré, híinoré yó faribá hoiyé, ar UNHCR or mazé register gora foré de héndilla ziín niki saiyó sare ókkol asé, híinor mazé héndilla tuáñra tákile yó dóijje dóite gile UNHCR or torfót mazé héndilla report goró, baade UNHCR or card faiyóre oinno decór mazé zaibolla resettlement program loiyóre dorhás goittó mone hoó de gile tuáñra dorhás gorí faribá, nozano de gile híinor mazé añára háli time loiyóre modot goríyoré zaiyum tiañ sára. Ar UNHCR ot register goijjé de héndilla ziín niki card ókkol asé, ítara osódi dóra foijjé de gile UNHCR or ofisor mazé report goró, baade nozano de gile ítararé añára nize ba tuáñra zodi nize ba zaiyóre añárar ofisor mazé register goríbolla añára modot gorí diyum, héndilla hoiyóre yó hoór. Fúañti fúañti ziín niki Ruáingga camp Bangladecór mazé asé de committee banaiyé de hítara bidecór mazé ziín niki Ruáingga ókkol duk tokolif ziyól hánar mazé ziyól háriyoré duk far, ítararé azad gorí dibolla buliyóre héndilla committee r torfóttun ziín refugee camp asé, iínor committee r torfóttun uggúa ham gorér, ziínoré hás goríyoré Malaysia mazé ziyólot foijjé de héndilla Ruáingga híinoré bair goríbolla, baade Saudi Arab mazé foijjé de, Indonesia mazé, baade Thailand ot foijjé de héndilla Ruáingga ziín niki asé, ítararé bair goríbolla ítarar torfóttun ham ókkol gorédde dahá zar. Ar héndilla ziín niki nizor hosúri loiyóre héndilla honókkada hosúri haçahaçi maramari diyóre dóra foijjé de hítare alga goríbo de no. Ze manúiccúa héndilla border case loiyóre yáto oinno decór passport loi zai goillé, hítare, hítattu ar oinno hosúri nái, héndilla óite gile hítare eri dibolla buliyóre ziín niki Ruáingga refugee camp or mazé zimmadar ókkol baiccé, ítarar torfóttun héndilla saiyó saden loiyóre héndilla dorhás ókkol goijjé, ar hítarar family r ekkada request ó tarar hañsé foóñsaiyé, ar tararé joldittú joldi héndilla alga goríbolla buliyóre entezam ókkol gorér hoódde yíanoré yó dahá zar, ar kessú kessú decór mazé héndilla alga yó gorí faredde yíanoré dahá zar, kessú kessú Ruáingga ókkol héndilla alga óiyoré aiccé de yíanoré yó hóbor faa giyé. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.